Fáilte go carbhán BLOC tá clán Vic Rory ag seint ar an stáit a faoi láthair ach anis tá ceoltar álan Méabh Ní Bheaglaoich an seolam. Gona sa tú? Go bhfuil, go nanta sa? Go bra, ítach. Méabh an bhfuil aon rud amana go faoi láthair, aon rud nua, aon rud atá ag gceiste agat nó a scríomh agat? Well, ha cúpla árán a scríomh an Féile ach ceanna bhain atá le teachtamach gan tamlín na árán dar bhainnim an Londómh. Ó, ítach. Árán macarrónach a sethe so Yes. Gaelan agus mBéarra an be sé sin beidir gan mí san nó mar sin be sé ar YouTube. Ar YouTube. Yeah, be sé sin teachtamach agus íon na speisialta. Seminter, so ní féaglaat nódan ar bheith Dún ceiste chur ar é chuí agus an diglaate cad a bhainean le cad a bhainean sé leis an scéal leistíada duine tá go mór an rá agus atá díocht séis sais go toban tagan an grásan chun déirigh nó imíon an grásan agus nóir bhíon an duine sais an éislibrí ina dhéag ach sin an teachtarach ná gur féidir do rá féin a gáilt de téine gan eis agus bhil leis an tachtach go bhain tú go féad leit an grá an féin rá a raimsú a ríist. Tá chun arrána castalin fi láir? Tá an deirme Maidin mBéarra árán 6 ó chorcaigh sa. Síle go bhór leis Tá leanart agus tú ré. Sé mochaí gan sé Maidin a mó mBéarra masamh ar an dráid is gan na níon imthing tar na sléite cos na farige go céim ó natain mar a mian mhrá is sábhan íban náiseach dá léimhin do rihin sin ó bhain a bhrid an pláis do bhuirin dream les gam a live on the shore da bhain mo léir chun dáir ar mo chian farbán sé moí bheith ceangailte go féin Snart mo chléif imhachtan sa tráid An ad atá réin na hán agus an gaibh an farige a gléich sa garim ar an gréis an lá Is millish Gone nothing